So sorry, Auntie Lemata, please make your way to the main table. All right, everyone, please be quiet. I think my mum has arrived. So she's blindfolded at the moment, and then when she walks in, so everyone's gonna get a surprise, and then the band's gonna be there. Mālō ko e momoli ʻa e ʻamanaki mo e fakafetaʻi tele. Fakafetaʻi le tuʻu mai, maliu mai, makala mai ʻa ʻau. Kae tonu e lē faingofie ʻeni ʻi he ʻaho. ʻA e viʻia le ʻaloʻofa mo le angalelei ʻo e ʻOtua. ʻO kaikai mai loto soifua mo so mākou ola ʻo maʻu ai ʻetau mafuliʻanga ʻi he ʻaho. Lea mākou ke momoli ʻa e lava le ʻamanaki fakafetaʻi tele ʻi he ʻaho mo ʻetau mafuliʻanga. ʻA e ʻapele ʻo so mākou leo, ʻa ia ʻa Samoa ʻo le ʻaho ko ia. ʻA e talitonu ko ia ʻe kūmau. Kūmau lava ʻe ʻo e fakavavevave. ʻA e lava pea so mākou kala. ʻE taʻangia le suma le. Ia, ʻo ko fani ia kawai, ka ko kala. Ia ko fasolo ia ko kalame o ka ko waso, molo falo tele. Manuia ʻa e ʻaho mo ʻetau mafuliʻanga fakafetaʻi tele. Ia, fakafetaʻi mo e ʻamanaki. ʻIo, fakafetaʻi mo e pule ʻo e Sakaʻava mo e ʻamanaki ʻoku tuʻu mai. Ia ʻoku saunoa ʻa e Pule fai mo Tuʻi ʻo Tonga, ko e fānau. ʻE loko fakatalofa ko ia ʻo le ʻavala ʻo ia ʻi he ʻaho, mo e Samoa. ʻE ko ia, ko ia fakatalalelei, ʻi mai ko e talalelei. ʻE ko e malu ʻo tatou malu nei, le toe ʻo ia sa tala, lava lea ia, lava na lava ia ngā fiefia, lava ngā fakafetaʻi mo le ʻOtua ʻe, ʻe ia kiate ia mo fakamālō ʻa hono suafa mamalu, hono meʻa lelei tele ʻo e sa ia mo loto soifua mo tatou ola. ʻO leo sa loto ki e fasita, ia ʻe, ʻe loto le māmā se lo loto le ʻaho ni. Ko ia naʻa fakamanu ko ia ʻi ʻOfanga mo e tangata ʻe ua. Musumusu mai ia ʻa Lana nei ʻo uma le mātou pese, ʻa e ngā pese nei. Pea mo e ke sau ni se, ke sau fanoanoa. Ka manatu ai ʻa e fio mai pātele, mai le loto. Pea le fakamanatu ko ia ʻa ʻoutou, ʻo pulanga talavou. ʻOua naʻa māmā ia ʻa ʻoutou ʻaho fakapenei. ʻOua naʻa māmā ia ʻa ʻoutou ʻe le ʻOtua. ʻE tau tatou mo e ʻOtua. ʻAve ia tatou fakafetaʻi, tatou fakatangi, tatou fakapō. Ona lona angalelei ʻo ko soifua mo tatou ola ʻe mai se lava. Tausaga ʻe kele ʻoku foaki ʻe le ʻOtua ʻi ʻAponga. Ia mate ko e tau ki, ʻe ʻamu ia ko e vaenga le lātaʻi la soifua. ʻO ʻAponga naʻa toe le ʻaho 8, ʻo le māsina lelei lona 10. ʻA tau ki naʻa toe le ʻaho 13 ʻo le māsina lelei, lona 64. ʻI silasila la ia ʻe taua ʻo nei. ʻE tonu la taofi ʻoku longona ia ʻe mo le ʻOtua le loto māʻulalo mo le hangaʻekia ʻi hono angalelei, ʻi he soifua ʻo kitautolu, ia mo tatou, ʻemaise ʻo tatou fānau. Meʻa la, naʻa sina, ʻoku kiki lava mai, ia ʻafio ko ia le ʻOtua. Ia ʻe fakamamafa ko ia ʻi he ʻaho. Sina ʻoku mo le ʻafioʻanga ʻa le ʻOtua ke faitauʻina. Pea fakasino mai ʻi he tusi faitau ʻaho ʻa le ʻEkalesia EFKS. Ko le tusi faitau ʻaho ʻa le EFKS ʻa le ʻaho ni. Maʻu mai Salamo 150. Ko le toe tusi lava lea ʻo le Salamo. 150 Salamo. ʻE faʻa pehē le ʻautū ʻo le ʻaho ni. Viviʻi le ʻAliki. Viviʻi le ʻAliki. Praise the Lord. That's the theme of today. That's why I think it's so important for us to remember our Heavenly Father. Because it's the only way that we can do things better in our life. Pea lau lea, lau ko e tauhina, ʻi he ʻuku mei he ʻAfiona ʻa e ʻOtua, Salamo 150. Fakafofonga ʻo e ʻAfio Paʻia ʻo tautolu. Ke ʻoua ʻe viviʻi atu ʻi he ʻEiki. Ke ʻoua ʻe viviʻi atu ʻi he ʻOtua ʻi lona manumanu. ʻIo, viviʻi atu ʻoutou ʻiate ia ʻi he malimolimo ʻo ʻi ai hono mālohi. ʻIo, ʻoutou viviʻi atu ʻiate ia ʻi hono meʻa mana. Viviʻi atu ʻiate ia ʻe tusa mo lona silisilesia. ʻIo, ʻoutou viviʻi atu ʻiate ia ʻi he leʻo ʻo e puʻu. Viviʻi atu ʻiate ia ʻi he nāpeli ʻātoa mo e kitala. ʻIo, ʻoutou viviʻi atu ʻiate ia ʻi he topa mo e siva. Viviʻi atu ʻiate ia ʻi he nima mo e faʻai. ʻIo, ʻoutou viviʻi atu ʻiate ia ʻi he sumepalo taʻalima. Viviʻi atu ʻiate ia ʻi he sumepalo leʻo tetele. ʻIo, viviʻi atu ʻiate ia ʻi he meʻa ʻoku malava ʻe he mānava. ʻIo, ʻoutou viviʻi atu ʻi he ʻuku ia ʻo Salamo 150, 150. Ko e telo Salamo pē ʻoku tuʻusi ʻi he tuʻusi, ʻi he tuʻusi Salamo. ʻE 73 Salamo ʻoku tuʻusi ʻe Tāvita. Ka ko e telo ʻi he Salamo sa tuʻusi ʻe Mōsese mo Sīsū, ʻi ai mo Solomona. ʻO pese nei sa fakatauaina ʻe he tuku ʻo Tāvita, ʻi Saomiga, ʻi ai ʻa e pese viviʻi ai mo fakafetaʻi ʻa e ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua. Pese tatou ke longona ai ʻa e tangata ʻoku talitonu ki he ʻOtua, ʻi he ʻaloʻofa mo e angalelei ʻo e ʻOtua. Talitonu foki ʻoku talafeangai mo lenei ʻaso. Le ʻaso ʻātoa ʻi he 64 tauʻatāina ʻo Tauhi. Le ʻaso ʻātoa ʻi he 60 ʻo Tonga. ʻE silasila le tāua. Matangofie mo talitonu mo le tuʻusi faitau ʻo lenei ʻaso. ʻE lava ʻo fai mai le ʻi he ʻautū ʻo lenei ʻaso. Viʻia le, praise the Lord. ʻAi se ʻa e meʻa tau viʻia ai le. ʻOi ʻa le viʻia le ʻi lona. ʻE lei ki he tauʻatāina ia ko e kōlau mai e, kōlau ʻa Tonga. ʻIa mai se tau. Sa le faingofie. Sa tele fakafitauli. Sa toe lava ʻa ngoto ai vaʻa. ʻI kōlau. ʻAua. ʻOku ʻaloʻofa le, mo e tulafoʻina le ʻOtua tangata. ʻAi se tangata ʻe talitonu mo fakatuotuai ʻi he ʻOtua. Talitonu au, ʻoku silasila mai. ʻOku silasila atu ko e Tonga mo Tauhi. ʻI he tōtele ʻo tō ʻa silasila mai. Molimauina le ngaahi ʻaso pē. Ko e tāua le ngaahi ʻaso. Ko e ʻaso tatou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Le ʻaso tatou te viviʻi ai ki he ʻOtua. Fakafoʻi le ʻOtua le viʻinga. ʻOua ʻe sola lelei. ʻE leʻo se mālohi. ʻE leʻo se poto naʻa sao mai ai fakafetaʻi. Mai lava le titi, ʻo oʻo mai tangata. Tatou te fakafetaʻi foʻi mātuʻa naʻa ola mai ai kuo. Naʻa tau tausinga angalelei. ʻE ui loto fā mai tuʻunga maʻu mai ke. ʻE le ngalo lo latou angalelei. ʻE ngalo le ʻaloʻofa fakamātuʻa moʻoni. ʻE au ʻa maʻu ai e fofonga, nei tausinga ke. Mai se foʻi fakamanatuʻanga ʻo ia maʻu. Naʻa ua fakatasi mo Tauhi. Maʻu ʻa e fānau ʻa ʻAtinaʻe ʻAinga. ʻE ua maʻu foʻi ʻo lava mo ʻAinga, ʻaimasi ʻo nuʻu, ʻaimasi ʻo e ʻEkalesia pele le. Meʻa le tāua ai le tatou uomo mo le ʻOtua. Tatou te fakafetaʻi mo viʻia lo tatou matai mo la. ʻO lona pule angalelei mo fai ai lo tatou feiva. Maʻu ia ai nei tausinga ke. Yeah, ʻaloʻofa mai le ʻOtua. Sorry, you young people. I wasn't prepared anything for you. I usually have prepared very well for you because I know you don't really understand our language. But I'm sorry. I pray God to enlarge His words in your heart so you know what we're talking about. So may God bless you all, and may God be with you all the time of our life. felātaʻi la Sefano, te u lala te u tāpuaki te u felātaʻi. ʻA e ʻaso lava nei ʻo e ʻaso konga, hono ono siʻi tausaʻa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua mo ʻene pule fakatuʻupakē. Kuo faʻasau mo e muʻina ai, ʻe soifua mo e ola ʻo konga. Ko e maise foʻi ʻi he laʻā. matou kāinga, e uō mo e māsani, ʻemaise ʻo Samoa ʻoku potupotu. Ke ʻi ai lau fakamanuia mo i latou. Latou malanga mau mai, taimi mo e ʻaho latou ʻe fuofua ke toe taliu ai, meʻa lōloa ai. ʻIa kua ʻaonga mo ʻaonga ʻe Tamai, fakalōloa ʻo ʻalu mo ala fika, lunga ʻo e ʻea, lunga ʻo e fakalelei. Kau ko ia ko e sa. Ke ʻi ai lau fakalelei, ke u sa mare ku. Meʻa lōloa ai manuia, ʻi he ʻaho ko e lōloa. ʻOku matou talo ʻi he fakamanuia ʻi he ngaahi ʻaho ko e Tamai. Fakamanuia ko e siʻa lua ai, ʻia Koaʻisia, ʻi he fāʻeleʻi pē tautua ʻi he ʻaho ko e Tamai. Matou talo ko e fakamanuia ʻi he matou fānau. ʻE ʻi ai lau fakalelei, puipui mo e latou ko e fakamai. Faingataʻa, ʻe ʻi ai lau fakalelei, ko e poto mo e ʻatamai ʻa i latou ʻa ʻuhinga. ʻIa le poto ʻe mitamita ai, ʻo le poto latou ʻo nā mo mātau ia. ʻO le poto moʻoni naʻe manuia ai ʻo latou ʻo laka. Matou mo ne kua ʻi latou ʻo loto mai, kātoa ia ʻi tonu ʻaiga ko mota nā ina, ʻia ʻi ai lau fakamālōlō mo ina. Talo ko mo latou ʻo lo fakalōloa ko lau mālō ia, ʻe fakamālō, fakamāfana ia. Latou ʻoku maʻu lau fesoasoani, angalelei mo fesoasoani mo ʻapiako ko e ngaahi. Matou talo nei ʻapiako, taimi ko ē naʻa talo matou mātau. Fakamamalu mo ʻao, puipui mo laveaki matou, matou ko e foʻi atu talo. ʻIa ʻi matou sau ale kura lava ʻi ʻao. Ne sau mea fale lava ʻi matou ko ua ia taeao. ʻE vaki ai soifua mo matou. Ne ʻi matou ʻo ia ni mana. Ia ni ia ia. ʻO ni sia matou mana ʻo le kele mana ʻo ilo tangata lava ia. Matou ʻoku fakatasi atu, ʻai ʻalo. ʻAi ʻoua lava ʻo matou. ʻO matou vala ʻo atu ʻalo ʻo suafa Sīsū. Thank you so much, Uncle and Dad, for the prayer. Yeah, I want to welcome everyone again today. It's a special day, very special day. Happy birthday again, Mom. It's truly a blessing. I want to welcome everyone. Just want to thank everyone for coming near and far. And I just want to call upon, I want to go through a few house rules. So the toilets will be on the left side of the hall. Everyone uses the toilet. And the smokers designated area to smoke is in the back of the hall as well. If you want to go for a smoke outside the hall, sorry. I just want to call upon Dad to say a few words on our Mum's surprise birthday. ʻIa, ʻe kātaki ʻo taʻofi leva mo Fulangi le kaku fakasangi mo e kaku fakapolo ʻa e ʻOtua. Ka feangai ai mo e Sunga Lava. ʻIa, ʻa e ko e ʻoku ʻi ai siʻa maku fakakalanga ʻa e ʻaho. ʻIa, ʻia mo ʻosi kanga fakafetaʻi kele ni ʻaho kaku maʻu Paula mo Ngafo Sililangi, ʻia ʻemaise le paʻia māʻolunga ʻo e ʻau valaʻulia. Ka ko ua taʻofi ia. ʻo Samoa ʻe tumau. Ka ʻi he taimi ʻe momoli atu e ʻagaʻaga fakafetaʻi tele, kae ko e lē faingofie. Lē faingofie e malanga mamaʻo mai. Pea ʻai fakafetaʻi tele. Pea ʻoku ʻi ai e sui e. Ki ngā ngei e, ʻe onga fakamoemoe pē mei ai ka ko e mafutanga ngei ʻaso. Momoli atu e ʻagaʻaga fakafetaʻi tele. ʻAlofongia ʻe he ʻOtua ia. ʻA ko e taimi ko ē, ka liu atu ai, meʻa ʻoku opi ai ai. Ia. Ka pehē ʻoku puipui mo maluʻi ia ʻuma e ke monūʻia. Ka kau ngū mo monūʻia ia. Meʻa ʻoku opi ai ai monūʻia. Ia. Mo e viʻinga mo e fakafetaʻi tele ka kai nani. Ngei ʻaso, ʻaso leoleo, ko e ʻilo vaivai, ko e lava le ʻagaʻaga fakafetaʻi tele, ngei ʻaso mo taku mafutanga. Ke monūʻia tele ngei ʻaso mo taku mafutanga. Kai. Thanks, Dad. If Mom's brother, I'm a guy in my family, Uncle Saloy, you like to come and say a few words, please? Thank you, Mister MC, for the opportunity. I didn't think I would have this opportunity to come here and say a few words, but thank you very much. Again, welcome everybody. It's so good to see so many faces that we haven't seen for such a long time. It's good that you all survived from the COVID and lockdown. So we finally get to get together and enjoy yourselves with our loved ones, family, but especially my sister's birthday. Happy birthday again, sis. It's so hard to keep a secret, you know, for a surprise. But we managed to get here. We have a few ET lights going on, trying to spoil the surprise, but anyway, we are here, and as Epa mentioned, and Kauki mentioned before, welcome everybody, and it's good to be here. It's a special occasion. I just want to say a few things. Funga grew up with my grandparents. When she was born, my grandparents, my mom's parents, took her and raised her in Vaiusu. And she went to school there at, I think it was Saint Francis. It's a Catholic primary school. And then after that, she went to Paul Six College for a few years until she graduated. So we didn't get to sort of live with her until she was in high school years. And she was one of the very spoiled one from my grandparents, because she doesn't know how to eat grass, you know. We were living in a farm, but she was living in town, and she was raised in a town area. So she graduated from Paul Six, and then she moved to New Zealand. And then when she met Prince of Safoka and married, even today, their relationship is keep going stronger and stronger. And I think I better stop here unless I might say something that I might regret, but I will say happy birthday, sis. And also, Kauki, happy birthday as well, even though it's the Foka special day, but like Epa said, or Kawai said, that you're neighbors in birthdays. So God bless you, and God bless everybody here, and thank you very much. Thank you, Uncle Saloy. say a little something about the surprise birthday. So, I'm gonna be honest, I didn't organize anything. We know that. It was my brother. Oh, some people should already know, but so we have a siblings chat, and my brother and my sister, or my two sisters, were the ones who organized it. I was just the one to help out with the money. So I think that's why they put me as MC, 'cause I didn't do much. But this is a little slideshow that my nephew and nieces made. I hope you enjoy. Love you, Mum. Independent. Fashionista. Our grandmother. A wife. Sorry, we're just gonna do it again. Our mother. Sorry, having a few technical difficulties. Independent. Fashionista. Our grandmother. A wife. Our mother. Our sister. Our daughter. Makalita Fofonga Amosa. Hi, I'm VJ. And hi, I'm Maggie. Join us in celebrating our grandma's big 60th birthday. Now let's talk about our grandma's life. She was born in Vaiusu in Western Samoa on April 8th, 1961. I'm named after her, but people call my grandma by her middle name, Funga. Grandma's parents are Yvonne Tiata Sanele Kamelo and Tiata Sanele Kamelo. However, she was raised by her grandmother, Valerie Fa'avili ʻAsu. My grandma lived a good life in Samoa. She found her soulmate, then moved to New Zealand to start her own life. She had four kids, then her kids had kids. Then I came into the world and became a favorite grandchild. My grandma can sew, cook, and bake. She can do anything. Oh, and she still buys my uncle's underwear. So, what I love best about my grandma is everything, 'cause she's the best. Here are some people who would want to wish my grandma happy birthday. Happy birthday, Auntie Fonga. Kia ora, Kalepa family. Happy birthday, my beautiful Auntie Fonga. Happy birthday, Auntie Fonga. My wishes. Happy birthday, sis. Happy birthday, Fonga. ʻOku ou ʻofa atu mo ʻoe. Happy birthday, Sisi. Talo, ʻo ne somi alofa. Ko e ke le ʻOtua le mālohi ʻa e ʻOtua ʻi he tofiʻa ʻoe. ʻIa ko e siʻi ʻaonga ʻo e ngāue ai. ʻIa ia tangata, ʻia ʻolo toi toi tonu siʻo kāinga. ʻIa ʻolo toi sino siʻo fānau. ʻIa mau e fena ʻu mau. ʻIa ia mafai ʻo mau pē mālohi mai ona. ʻIa ia fakafoʻou pē soifua. ʻIa ia ʻalu kau mai ʻi he ngaahi ngāue ʻoku ofi ai. ʻIa ʻalu kau siʻo ʻaiʻanga, ʻe mese e kānesia. ʻIa, ʻalofaʻia ʻe he ʻOtua, ʻia, fakaʻofoʻofa atu pē ki he kau siasi kele ʻauata ko Makanga. ʻIa, fakafetaʻi foki mo e kau singo kau tī ʻauata ʻa e malonga maʻi ʻi he tōʻia. Kau ʻi sila ko e konga ʻo e ʻOtua, ʻia ʻOtua, ʻe mālohi ʻo loʻo ko e maʻu, ko e sanga ko e tuma mo e ʻOtua. We love you and we miss you. We are so sorry we couldn't be there to celebrate with you and our families. Ko e ʻoku fakafetaʻi ʻoku fakafetaʻi ʻa e masiʻi mo e alo. Mo e ʻamanaki ʻa taua ʻoku fai ʻo fai atu hamaku sao ʻi he fakaʻilongaʻi ʻo e soifua ʻo e nā ʻo e ʻaiʻanga. ʻIa, ko e pena ko e sulu mo e tama mai. Tō fai ʻa tauti. ʻIa, ko e pena ʻOtua ʻi mālohi ʻa e ʻOtua. ʻIa, ʻa e tangata mai se aso tatou te mafuta ai. ʻIa, manuia pē, le alo ʻa Sipana. ʻIa, ʻo ʻalofaʻanga ʻe hoki ni, ʻo mai, mai ki nā le ʻaiʻanga. ʻIa, ʻe mese foʻi le, ʻo e fine ʻia noa. ʻIa, ʻo ne ʻi fakapena ona mo pē ʻi tatou se makitanga mafanafana. ʻIa, mese foʻi ʻo ne fakapena ona mo aso tatou pē sama. ʻIa, mai ʻalofaʻanga pē le ʻOtua ʻia, mo pē ʻe ki nā le mālohi. ʻIa, ʻalofaʻanga ʻe le ʻOtua ʻi he kau koko ni si aso mo ola. Kau siʻi kau kia mese fānau mai ʻaiʻanga. And we can't wait to see you again. We pray that may our good Lord shower you with endless blessings as you journey this new stage in your life. ʻAlofa tele mo ʻoe. Happy birthday and have a great day. Te ʻalofa tele atu mo ʻoe. Te fakafetaʻi tele atu mo ʻoe mo e ʻū malanga ʻo e ʻOtua mai mo lou tangata. ʻIa tele lou aso soifua ki nā. ʻO le fai mo ʻalu, ʻo le lava nā te fealo ia. ʻIa ʻoku kei ni ke fai mo sui ʻo mākou. ʻIa ʻe ka te ʻo e atu ʻi lou aso fānau. And we wish that we were there to celebrate. Oh, sorry. Thank you for everything that you've done for us in my years. ʻIa, ʻe manuia tele ʻa Sipana. ʻIa, le ko e aku le kula pea ke ʻo manuia mākou ʻo malava, ʻe, ia lava le, ʻe fakamoemoe. ʻIa, mese ʻia ke ni ʻo mea ʻalofa ʻe maua. We appreciate and love you so much. All the years you are loved. I love you, Sisi. Taimi mo e ʻū. ʻO manuia tele le ʻOtua ʻi lou aso fānau. ʻOku ou ʻalofa tele mo ʻoe. I love you, sis. Happy birthday, sis. Kau le walo. Manuia lou aso fānau. Happy birthday. ʻIa, ʻo fānau mo ʻoe, Toma, ʻo fānau. We love you. Love you, Sisi. Have a great day. Loved by so many. I thank you for being the greatest grandma there is. You know, I wouldn't be here and be who I am if it wasn't for you. You raised me so well, and I'm surprised I haven't called you mom here and there, but yeah. So happy birthday. I really wish I could. Julius, Julius, come on. Sorry, one second. Hi, Grandma. Surprise! I'm sure everyone is hungry right now. I want to call upon Lakanimoenga to lead us in just a few. Ia, ʻi he ʻOtua ʻi he taeao, praise the Lord. Ia, la tatou sauni e fai tatalo meaʻai. Amen. ʻI he fiefia lahi ʻa e ʻOtua, ʻo vave ʻo tatou vaʻai lelei taeao, lelei aoauli pō lelei efiafi. Ia, ʻo na enjoy ai leva ʻo life. ʻO ʻi mai ʻo fonga, ia ʻo lea lea ʻo sauni e se tatalo lelei efiafi, ʻo tatou meaʻai, matou fakafetaʻi le ʻOtua. ʻA matou ʻi ai foʻi lelei ʻaso Tamai. Fakafetaʻi ona lou upu sa matou fakalongolongo ʻi ai ʻo matou ʻOtua. ʻEse ʻa lou lelei mo lou matangofua ʻo lenei ʻaso. ʻE pehē ʻo lou upu sa matou fakalongolongo ʻi ai lenei taeao Tamai, matou fakapea atu ʻiate koe. ʻE māʻolunga ʻoe Tamai, meʻa uma matou te fai ʻi lenei ʻaso. ʻA matou fakalongolongo ai Tamai, pea ʻa matou fakapea ifo ʻi ʻo matou loto, ʻo ʻai ʻe ʻai matou ʻa e manatu mai ai, ʻo ʻai matou ʻa e asiasi mai ai ʻo matou ʻOtua. Tau ʻai ʻo matou tangata fakatauvaʻa le ʻOtua, ʻa ʻo matou fakapea atu ʻiate koe, ʻi lenei ʻaso le ʻOtua ona le fakamoemoe ʻo Tina ʻia Fofonga. ʻO matou fakatasi ai le ʻOtua, ʻo tuangane ʻo uso ʻa e maise le ʻOtua ʻo uo mai matou te masani, ʻo ʻaiga le ʻOtua, ʻo matou fakapea atu ʻiate koe ʻi lenei taeao. Fakafetaʻi tele Tamai ʻo lenei tausaga. ʻOua ʻe foaʻi ʻo Tina ʻa e maise ʻo Tamai, matou fakapea atu ʻi lenei taeao Tamai. ʻIa ʻiate koe le viʻinga ʻo le fakamanū ʻo le fāneitanga. Matou fakapea atu ʻia ʻiate koe Tamai lenei taeao. ʻA ʻo le matou sauni le ʻOtua matou te ʻaʻai lenei ʻaso ʻo matou ʻOtua. Matou ʻalu atu le ʻOtua ʻoua neʻi faia le ʻOtua ʻo se meʻa matou te faia, ona ʻo meʻa matou te vaʻavaʻai ai. ʻA ia matou faia ona ʻo matou fakaʻutaʻuta le ʻOtua ʻi meʻa uma matou te faia. Matou tatalo le ʻOtua fakapaʻia mai fakamanuia, angalelei latou na saunia ʻa e maise le ʻOtua ʻo fānau ʻo matou ʻOtua. Matou fakapea atu ʻa matou talia le ʻOtua. Maʻu ai so matou mālosi lenei ʻaso ʻe toe fakafouina ai ʻa matou tāpena ʻi le ʻaso ʻa taeao. Matou fakapea atu le ʻOtua fakapaʻia mai fakamanuia. Angalelei le ʻOtua lenei mafutanga foʻi atu ʻiate koe viʻinga lenei taeao. Ona ʻo ʻoe Sīsū matou ole mo lau atu ai. ʻĀmene. ʻĀmene. show. Sorry about that, guys. We had to draw at the main table first, so everyone else can just help themselves. Self-serve, so Peter, just relax, you go last. Enjoy the food. I hope everyone's enjoying the food. I'd just like to call upon all of Mum and Dad's grandkids to say a few words and blow Mum's cake. Excuse me, everyone. Thank you. I want to say something about Grandma. Happy birthday, Grandma. I hope you have a wonderful 60th birthday. Hi, my name is Matt. I just want to say to Grandma, thank you for everything you've done for me. I love you, and happy birthday. Hi, my name's Lawrence, and thank you, Grandma, for looking after us and for our good 60th birthday. Love you. Hi, my name is Joseph, and I just want to say happy birthday, Grandma, and words cannot explain how much I love you. And thank you for everything you've done. Hi, my name is Valerie. Before I say anything, I kind of lost my voice, so no, I don't have the coronavirus. I just want to say thank you so much, Grandma, for everything you've done, not just for me, but for our whole family. You deserve everything we have done for you. You deserve this special day. Yeah, sorry, I've been lying to you about work. I haven't been working. I've been working on your birthday. Surprise! Yeah, Grandma, I love you so much. Just want to thank you and Grandpa for everything. Yep, thank you. Hi, my name is Julius. Happy birthday, Grandma. All of us wouldn't be here if it wasn't for you. You know, I'll make you proud. These guys will make you proud. Yeah, I love you so much. I'm glad that I can make it school today. Yeah, 5 years from now, turn on the TV and I'll be there. So, yeah. Love you. Sorry, guys. So call Mom. Please. Before we sing happy birthday, just got a few words I want to say about Mom. I'll be nothing without Mom, honestly. She does everything, and I mean everything, for all us kids. And I'm truly, truly grateful for everything you do, Mum. Let's just, everyone, can you just sing happy birthday before I start crying? Three, two, one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Oh, you wanna play your cake or? This time, I don't say to my husband's nephews and nieces or my nephews and nieces. To me, you're all one. I want to be strong to say to all my nieces and their husbands and their kids and all our nephews and wives and kids. Presents to me, it's nothing. But seeing all of you here, that's the most precious gift that I can ever ask for. I don't even want to be a burden to anyone, not my kids. All I wanted was just a small barbecue just for me and my siblings. And go, and Leah, I didn't say go away. It's just my siblings. And then Leah and Sarah. That's all I asked for. Because I don't want people to go out of their way to spend things Because of me. That's how I am. I wasn't happy at first with my kids when I walked in here. But seeing everyone made me realize, who knows? God knows. This might be a celebration that I will never forget. And it's the time that I need to see all my families, especially my long-lost brother Lawrence from Melbourne. I have been trying to call him. He never picks up his phone. Thank you to Robert and all his kids. I'm sure it was them that talked him into coming. But most of all, party will finish, but our families and our friendship will be forever treasured. Thank you, thank you very much. Thank you, Mum. We love you. Just got a bit of entertainment for you guys. A few items. And to start it off, the golden child himself. I'm gonna sing a song with my niece. And I hope you guys like it. Sorry, the golden grandchild as well. Next performance is from the nephews, BJ, Lawrence, Joseph, Joseph, and Miguel. If they could come to the stage, or in front of the stage, please. Sorry guys, we're still tuning with the band. We'll continue the entertainment in about 10 minutes. Thank to come to the front of the stage, please. No more. Thanks, girls. Just gonna get ready to play a few more songs and then we'll continue with the entertainment. Sorry guys, we'll continue with the entertainment. We have a performance from Come here, baby. Drink. Sana. She's gonna come to the stage, please. beautiful girls, nieces. Hope you guys enjoy. Right, everyone, show everyone's guitars on, everyone's been sitting. So we're gonna play a few numbers here. We invite everyone to either by yourself or grab a partner. Let's have a boogie on the dance floor for the next 5 minutes while we wait for the next part of our program tonight, the Legend Band. Very honored to be invited to be here with you guys tonight, celebrate birthday. A number for you guys. Mālō lava le ʻonosaʻi. ʻOku te valaʻau atu ʻi hotau kāinga. ʻIa, ko e Siva Samoa lea ʻa le teʻeki ʻaso fānau. So all my sisters, nieces, nephew, if you can dance Samoa. ʻIa, ʻomai lea na feka ko Siva Samoa. ʻE fakafiefia ia le ʻaso soifua ʻo le tina, tuofefine, grandmother, sister, friend, yeah, great auntie, yeah. God bless. Hey, hey! Thank everyone for coming and for making this day possible for my mom. I also like to thank my Uncle Epa for always taking me on last minute. I'm so sorry I'm putting it on you all the time. Thank you to the band. And to my cousin, my cousin Ken, that did the food, the caterers. And a special thank you to my cousin Tilly, who helped organize all the girls' dresses and the desserts, and especially big thank you to my brother that did everything that made this day possible. He put a lot of work and effort, and yeah, we copped all his crap the past 2 months, but thank you all for coming, and thank you to Tonga Vision. How can I forget you guys? Thank you, Tonga Vision. Now I'm just gonna let the band just play along and just enjoy the rest of the night. I hope you enjoyed your night here, celebrating with Mum. And yeah, so, oh, I'll just ask the band to play one last song to finish off the night. And yeah, thank you guys. Thank you, family. We love you. Hey, hey. Hey, hey. Everyone seems a bit tired. Hi, guys. Mātuʻa Vela Fuifala, Tapuasi. ʻI ai e liliu fakamoevava foʻi le kaku afiafi. ʻI he ko e ʻoho foʻi sekene se kala e foʻi no fakasau foʻi le ʻafioʻanga kau kiʻi kai ʻo fango. Vā foʻi le fakafeʻiloaki ko e popa ia ka ko mamana. Mai kala mai ʻa e moʻoni mahuʻinga le ʻaso fakamoemoe faletuʻa ʻi Tonga. Mafua ai ka ko mafakanga lea afiafi ko Folau. Ko una ʻi le ko e siʻi se leo. ʻI he afiafi. ʻE ʻoku mau ʻa moli laʻau fua ʻi suʻu mana ʻi taua. ʻI taua. ʻE ʻoku mau ʻa moli lapalapa mālō kai mo fango. ʻI sula ʻi le ʻalofa mo e angalelei ʻo e ʻOtua. Ka ua ʻe mālō le fakamoemoe. Fakamoemoe Salupe, ʻe lē faingofie, sa kuaku le ʻOtua, pe kua mangia, ʻa le ua ʻe fai ʻo kaukai. Le ua makamaka ngofu le mai moa foʻi nge afiafi, foʻi lali ʻinga ʻi le ʻOtua. Ma ko kala velo leo fakakauvaʻa ʻe fai mo sui ʻo le Sunga ʻi Aoao ʻe mese fula fia mai kupola fakatua mo paʻia ngi ai. ʻE moli atu ʻa le ʻAngaʻanga fakafetaʻi kele. ʻE ʻo ngaahi kau ki. ʻE se fua faletuʻa ʻe Tonga. ʻE se fua paʻia ngai ngali. Kuku mai. Le ka mafali ʻi ka se maku kala. Au ʻo maku kala nge te moli atu ʻa le ʻAngaʻanga fakafetaʻi. Le ua kali sua le Sunga ʻi Aoao. Kau mafa ka ko au fie nge ia pea. Ia moli la ia me ki ʻinga ʻi le ʻOtua. Ko ngalo ngalo fa mo ngalo lei. Ko e foaʻi, ko e fakakuku mo le ʻOtua meo fakamaumauinga nge ia afiafi. ʻE ʻo meo fakakauvaʻa ʻe fai mo sui. Saumanga Sunga le Aoao, mese ko le ʻafioʻanga ʻi Kupolu. Mui pola, mese ko Sunga le, ʻai feʻau ia Kulasi mo e faletuʻa mo e paʻia nge ai. Mo le ʻalu ma fakafetaʻi kele, ia ʻafioʻanga kau ki, mese ko faletuʻa, paʻia ngai ngali. Ia ʻe ʻi se maku ʻaulo, ʻo se ʻalio ia ʻi maku kei, ko e fakakuku mo le ʻOtua, ʻe kuo maku ia, ko e fakakuku mo aku meo fakamaumauinga nge ia afiafi. Ko ngau le kaku mafakanga, ʻe mese foʻi le, ko e mahuʻinga ʻo le ʻaso ʻi fua, tina ʻa e Tonga ko e faletuʻa. Ia, ʻalofangia le ʻOtua, Tonga ko e fakapoko le ʻOtua ki Siasi kele. ʻA e kaku mafakanga, foaʻi foʻi le soifua nau lei faletuʻa, ʻa e foʻi tausinga ʻa e ʻaiga, ʻe mese mo faalo, ʻe mese foʻi kongo le ʻekalesia ʻo ngalo, ʻe lei fua vai. ʻAlofangia foʻi le ʻOtua, Sunga ʻi Aoao, ʻe fakakuku leu. Ngau le au mai le ʻOtua, ʻa e mese foʻi launa musua Sunga Tamatoʻina Simeone, ma le ʻekalesia Mantua nei, foaʻi foʻi fautua nei, faletuʻa lia, ʻa e foʻi le, ʻo fautuaina ʻo le ngāuenga, mese foʻi launa musua ʻi Tonga ngāuenga, mese foʻi tautuaina ʻo le ʻaiga. Ia foʻi mai se kala nge afiafi, kae kele foʻi le mata ʻo Faʻili, Sunga Tate Faʻili, mālō faifai ma nge afiafi, mau ʻolunga ʻa e ʻupa le ko siʻi mālie, ʻe ʻalofangia le ʻOtua ia ko e ʻOua ʻe pele, soifua nau lei Sunga Tate Faʻili, ʻoua ʻe siʻi fonga nani lei, ia ʻoua foʻi kau ko ika kongo, ia kumu ʻo kaku kongo mau mau ai. Ka ʻape ma, kala filali ia ia, ʻi langa lei ʻo e ʻOtua. Falaulau ko ʻoana, ia ko taliwa ku maoka. Ia ʻi langa lei ʻo e ʻOtua, mau ia pele ia ia, mau keleinga. Soifua ʻo Iesu, ʻāmene. Thank you, Toa Iunga. I just want to say a last special thanks to my sister Kalisa and Sia. Sia, who made that beautiful canvas of Mum. And Kalisa also helped a lot as well with preparations for Mum's 60th. And we're just gonna let the band play. It finishes at 8 o'clock, so just thanks again, everyone, for coming. I hope you guys enjoyed your guys' night, and God bless you all. tatou hifo mo tatalo ki he ʻOtua. Our Heavenly Father, we come back to you to say thank you so much for tonight. And thank you for being with us tonight. Without you, we couldn't be doing this celebration tonight smoothly and well done. We thank you, our Father, for your gift to your family, as we said before. Fofonga is a gift to not only her parents, but only and for her husband and kids and all of us. Thank you all the things that you have done for her and for us. Our Lord, we now finish this celebration. We're gonna return home. And we ask you, our Heavenly Father, to guide us back home, protect us from unexpected incidents on the road, and get us back to home so we can praise your name. We ask you in the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Amen. All right, all right. Mālō Sisa, mālō ia, talitonu mo taua. Ia, tuʻu tāpuni mai tautolu, mālō. ʻO tautolu last waltz tonight, last waltz. A slow jam to farewell you guys. Thanks for having us. Hope you guys have a safe night. Thanks for having us. Okay, guys, this song is a Samoan song called Sili Ai Lena. But while non-Samoan speaking friends, I'll translate for you what that song means. Is for all us gentlemen, when your lady says, "This is the way," we just say, "Yes, honey." It's much better. Translated in Samoan, it's called Sili Ai Lena. Naʻe ʻiloa ʻo oti taeao. Enjoy the rest of your evening. Much love from Elizabeth. You guys have a function. Look us up on Facebook. Send some love our way. Take us out to my man.